Atugirire. Uri indyozi. Uri indyozi. Uri indyozi imitsima Mukama abe imbabazi ze nyingi ezatugirire. Ruhanga waitu reba ni mukuru, nitusiima embabazi ezatugirire, atuhaire kubaho twenuka tumusiimire kandi tumweshongorere. Uri indyozi. Uri indyozi. Uri indyozi nitusiima Mukama abe imbabazi ze nyingi ezatugirire. Uri indyozi. Uri indyozi nitusiima Mukama abe imbabazi ze nyingi ezatugirire. Okurekwa kwaitu n'okukurengire omuriwe abantu bangabo nituboreka omu kigambo kye tumwikirize Yesu n'ow'amazima. Uri indyozi. Uri indyozi. Uri indyozi nitusiima Mukama abe imbabazi ze nyingi ezatugirire. Uri indyozi. Uri indyozi nitusiima Mukama abe imbabazi ze nyingi ezatugirire. Ngo basangwe tukushaba utubasise tuburengere omu ndimi zona no mu mahanga gona tuhese izina ryawe ekitiinisa. Uri indyozi. Uri indyozi. Uri indyozi nitusiima Mukama abe imbabazi ze nyingi ezatugirire. Uri indyozi. Aine omugisha omuntu ogwo orikutina Ruhanga otakurata n'amazababi. Aine omugisha omuntu ogwo. Aine omugisha omuntu ogwo orikutina Ruhanga otakurata n'amazababi. Aine omugisha omuntu ogwo. Okutina Mukama Nibwo bwenge. Okutana n'ekibi Nibwo bwetegereza. Aine omugisha omuntu otina Mukama. Okutina Mukama Nibwo bwenge. Okutana n'ekibi Nibwo bwetegereza. Aine omugisha omuntu otina Mukama. Omugisha gwa Ruhanga gukazara Ishaka. Omugisha gwa Ruhanga gwarinda Yusufu owa Potifari n'owa Farawo omuka ya Yakobo yaba omutegeki. Okutina Mukama Nibwo bwenge. Okutina Mukama Nibwo bwenge. Okutana n'ekibi. Okwetegyereza aine omugisha omuntu otiina Mukama. Okutaana n'ekibi. Niko kwetegyereza aine omugisha omuntu otiina Mukama. Asinga. Ani asinga. Ani nani? Yeye Mukama. Oyo. Eyatutonda tumagane nga bulijjo twogere ne Mukama. Ani ani? Yeye Mukama. Oyo. Eyatutonda tumagane nga bulijjo twogere ne Mukama. Hariho omusajja eyalabika eri abantu ba Isirayiri ng'abasomoka ennyanja Emyufu era erinnya ye Mukama. Hariho omusajja eyalabika eri abantu ba Isirayiri ng'abasomoka ennyanja Emyufu era erinnya ye Mukama. Ani ani? Yeye Mukama. Oyo. Era eyatutonda tumagane nga bulijjo twogere ne Mukama. Ani ani? Yeye Mukama. Oyo. Era eyatutonda tumagane nga bulijjo twogere ne Mukama. Hariho omwana omukyala Mariyamu yazaalibwa e Betelehemu erinnya lye ye Mukama. Hariho omwana eyazaalibwa omukyala Mariyamu yazaalibwa e Betelehemu erinnya lye ye Mukama. Ani ani? Yeye ye Mukama. Oyo. Era eyatutonda tumagane nga bulijjo twogere ne Mukama. Ani ani? Yeye ye Mukama. Oyo. Era eyatutonda tumagane nga bulijjo twogere ne Mukama. Oh, reka tusinze, tusinze oyo Mukama. Kubera by'akola, eyafukiza Zaanu, era erinnya lye ye Mukama. Oh, reka tusinze, tusinze oyo Mukama. Kubera by'akola, eyafukiza Zaanu, era erinnya lye ye Mukama. Ani ani? Yeye ye Mukama. Oyo. Era eyatutonda tumagane nga bulijjo twogere ne Mukama. Ani ani? Yeye ye Mukama. Oyo. Era eyatutonda tumagane nga bulijjo twogere ne Mukama. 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 Kandi kutukushemerwa tutateera ngaro tuba twabagarira enyuma mbene mubongere engaro bambi mwebare munonga ogundi murungi abazaani ningashi abeshongozi nitukunde ebyeshongoro nk'ebyo na munonga woori aha bureeberezi no expectinga ebyeshongoro ebya Ruhanga nikimanyisa ngu obugyenyi obu n'okushemererwa Grace mwana gwandika haza Victor ngira ngo oshutame. Waaza kutendereza buri omwe nitubaasa kutuuraho. Ahaa Mukama asiimwe. N'omurokore munonga nakunda kutendereza waaba otamwizire otushutama mpaka nyekiro ntimukutendereza. Mukama asiimwe ogundi bakye abari aha abandi nanabakiire but of course tinkubaasa kwebwa ogundi murundi kwakiira abaahure twakushemererwa Rev Mwebaze omwahure wa Kanyabuhara n'omukyara waawe. Twabashemererwa omubuurizi Kambaho kuruga Rwomuti naiwe twakwakiira. Egyo n'ekanisa Lay Canon Erica Matsiko, Head of Laity ninga shi mukuru w'Abakristaayo ahabwa North Ankole Diocese naiwe twakushemererwa sebo. Nanabagambiire okuza aha bureeberezi nikimanyisa ngu tukwate eshaaha. Ekyakabiri, tugambe ebigambo ebitakwetombwitisa abandi, na munonga omu sipiiki ezi tucwekanise kureeba ngu orikugamba tiyagamba bingi, MC akeetomboita, ekanisa ekagira okwetomboita ahabwa sipiiki ezi ndaingwa tukashiisha eshaaha. N'ahabw'ekyo. Ahabw'okuba turi aha bureeberezi, turi abarokore, turi omu maisho ga Bishopu, tushemereirwe, nituhingira omwana waitu. Niinyenda kugamba bikye kwonka ebirikukwata aha byabaho niinyenda kubigamba. Eki kibaasire mwena, kandi nimuhamiza ngu sipiiki ezi ti nyingi munonga kandi ti nkye. So nikimanyisa ngu oraaze kugamba ateekanise ahabw'eshaaha. Nindaganisa ekanisa ngu shaaha 11 niija kuba twaherize. Zaaba 45 niinyeta kusinga nayenda speeches kwonka president atariho kwonka zikibaho. So ku ziraabe 45 ninza kumweta nayenda speeches. Kweitu nimbasiima kandi nimbashaba ngu mutsigeho omwanya omu maisho aho. Abantu nka bana owa Flavia n'omukaikuru we na John Mutesa ari aha twashutamire mbwenu bakaba bari abantu nka mukaaga mushanju mbwenu twakora entebe y'okubanza ahabw'okuba nikwo nikwo Nitubakiira mwena abantu ba Kanyamara abari aha, abantu ba Nyanga, abantu ba Nyakasharira, aba Kaseke, Abanyakinoni mwena, Abanyakizaane, tukyatandikire sipiiki ezi reero marathon tukiteho omweshongoro. Mbwenu mwije mutuzaanire mutweshongorere tukyatandikire sipiiki ezi. Imwe bihangirwe bya Ruhanga, murekye kwangana, okwitana n'okugamburana kw'ensi, omu nsi efunzire. Imwe bihangirwe bya Ruhanga, okwitana n'okugamburana kw'ensi, omu nsi efunzire. Arayeta izina ryanjye, igituro kumwetaba, akubakanyogeza kimwe, n'eshagama ye. Arayeta izina ryanjye, igituro kumwetaba, akubakanyogeza kimwe, n'eshagama ye. Ababurizi baburire injiri, abandi babatiza. Omushe emuyemerire kabi, omusenye funzire. Ababurizi baburire injiri, abandi babatiza. Omushe emuyemerire kabi, omusenye funzire. Arayeta izina ryanjye, igituro kumwetaba. Andebire Inye Yenda embabazi zawe Yesu nsasire Enseji yokane burabuza Enseji kanezira Inye Yenda embabazi zawe Yesu nsasire Arareta izina ryanjye Igikora ukumwetaba Akubakanyugeza kimwe Yeshagamaye Akubakanyugeza kimwe Yeshagamaye Akubakanyugeza kimwe Yeshagamaye Akubakanyugeza kimwe Yeshagamaye Uriya kikora wamakwe wama wamakwe Singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku bajjajja baffe batuzaala ne bakikoze singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku Uriya kikora wamakwe wama wamakwe Adamu ne Kawa ne bakikoze singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku. Abooluganda mwenene tuleme kukikoza singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku abooluganda mwenene tuleme kukikoza singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku. Uriya kikora wamakwe wama wamakwe Adamu ne Kawa ne bakikoza singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku Adamu ne Kawa ne bakikoza singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku. Nzitukira okwagala kuli okwasooka singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku. Uriya kikora wamakwe wama wamakwe Adamu ne Kawa ne bakikoze singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku Adamu ne Kawa ne bakikoze singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku. Abooluganda twenenye ebibi byaffe omusaayi ogweyita ku lwaffe gwe gwatunaza. Uriya kikora wamakwe wama wamakwe Adamu ne Kawa ne bakikoze singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku Adamu ne Kawa ne bakikoze singa naffe tulinga bamalayika singa tetuli munaku. Edini. Ekibanja kirungi Ruhanga akakiha Adamu. Adamu munywani wa Ruhanga, ogwo Ruhanga ogaba byona. Edeni ekibanja kirungi Ruhanga akakiha Adamu. Adamu munywani wa Ruhanga, ogwo Ruhanga ogaba byona. Otaliba nka Adamu. Adamu munywani wa Ruhanga, Ruhanga akamuha Edeni. Edeni ekibanja kirungi ekya Ruhanga ogaba byona. Otaliba nka Adamu. Adamu munywani wa Ruhanga, Ruhanga akamuha Edeni ekya Ruhanga ogaba byona. Ekibi ky'okushiisha kikaruga hakurya, barya aha muti ogwazibirwe, itaka rya kino, enjoka ya kino, byaterwa umuhangi wabyo. Otaliba nka Adamu. Adamu akamuha Edeni. Edeni ekibanja kirungi ekya Ruhanga ogaba byona. Adamu munywani wa Ruhanga, Ruhanga akamuha Edeni. Edeni ekibanja kirungi ekya Ruhanga ogaba byona. Enjoka ekabeye nyabingi yabiha Awa, etirya wa kijumba, Awa yaryaho yatwarira Adamu, babingwa mu kibanja. Otaliba nka Adamu. Adamu munywani wa Ruhanga, Ruhanga akamuha Edeni. Edeni ekibanja kirungi ekya Ruhanga ogaba byona. Adamu munywani wa Ruhanga, Ruhanga akamuha Edeni. Edeni ekibanja kirungi ekya Ruhanga ogaba byona. Oishemo yerinde otarite gyondagano eiwaragine naranga wawe oboba norokoka omumwisho gabishemwe nohamyanishebona. Adamu munywani wa Ruhanga, Ruhanga akamuha Edeni. Edeni ekibanja kirungi ekya Ruhanga ogaba byona. Otaliba nka Adamu. Adamu munywani wa Ruhanga, Ruhanga akamuha Edeni. Edeni. Ekyeshongoro ekyo nanye ninkikunda, nambwenu ahagati y'obugyenyi ninyija kubeeta ngu mukyeshongore twaba tukiine eshaaha. Nitubakiira abantu mwe omu bitiinisa byanyu, nitwongyera kwakiira ekanisa, twine aha The Very Reverend Canon Patrick Katinka, Dean wa Emmanuel Cathedral, twakwakiira Canon, mumuteere omu ngaro. Kandi twine aha Canon Retired but not tired, Johnson Ndyamba. Ngu hariho abari retired but not tired, kandi hariho aba tired but not retired. Haine abarihire kwonka abatakuumuziibwe, kandi hariho. Kwonka ni kirungi waaba ori retired but not tired. Ningira ngu abakumuha orujungu nkarigyenda naija kubashoboorora. Amazima agenda kujja, twebaawo tumulindirire, wadde bitubonyaabonyeza bingi ku nsi. Yesu lw'alikomawo alisangula amaziga gaffe, tusikire obwakabaka obw'emirembe. Sitaani alwana nnyo obutaweera, atuyiganya tulemererwa okutuuka naye Gologoosa ku musaalaba wamuwangula, nze nkangule kuba yawangulwa. Mazima agenda kujja, talirwawo tumulindirire, wadde bitubonyaabonyeza bingi mu nsi. Yesu lw'alikomawo alisangula amaziga gaffe, tusikire obwakabaka obw'emirembe. Mazima agenda kujja, talirwawo tumulindirire, wadde bitubonyaabonyeza bingi ku nsi. Yesu lw'alikomawo alisangula amaziga gaffe, tusikire obwakabaka obw'emirembe. Mazima agenda kujja, talirwawo tumulindirire, wadde bitubonyaabonyeza bingi ku nsi. Yesu lw'alikomawo alisangula amaziga gaffe, tusikire obwakabaka obw'emirembe. Nze mulindalinda, Yesu mulindalinda. Nze mulindalinda, Yesu mulindalinda. Nze mulindalinda, Yesu mulindalinda. Nze mulindalinda okutuusa lw'alijja. Nze mulindalinda, Yesu mulindalinda. Nze mulindalinda, Yesu mulindalinda. Nze mulindalinda, Yesu mulindalinda. Nze mulindalinda okutuusa lw'alijja. Linda, Yesu mulindalinda. Nze mulindalinda, Yesu mulindalinda. Nze mulindalinda, Yesu mulindalinda. Nze mulindalinda okutuusa lw'alijja. Haleluya, nimwije mwena tujumwe, tugendera Yesu atutwara mu iguru, tugume nawe mu magara gatabaho, uriya mwana gukora muraterera ngwe. Haleluya, nimwije mwena tujumwe, tugendera Yesu atutwara mu iguru, tugume nawe mu magara gatabaho, uriya mwana gukora muraterera ngwe. Wa buri omwe nakira nagendana nakumukora izina rya Yesu. Haleluya, nimwije mwena tujume tugende na Yesu atutwara mu iguru, tugume no mu magara gatahamo buri omwe nakumukora natera intambwe ye. Haleluya, nimwije mwena tujume tugende na Yesu atutwara mu iguru, tugume no mu magara gatahamo buri omwe nakumukora natera intambwe ye. Abagaikuru abagurusi nimwije tujume abatsindazi n'amagara turamye izina rye, abahereza muhabure ntamaze abakira cyempero tutariza gehena. Haleluya, nimwije mwena tujume tugende na Yesu atutwara mu iguru, tugume no mu magara gatahamo uyu mbona nakumukora natera intambwe ye. Haleluya. Tugerageza gusingura ese kirekire tuyagenda na Yesu amutazazaho aratujweka kirunga ecyobusinguzi buri umwe nandagumukora natera inzamba ye. Haleluya, namwije mwene tujume tugume no mu magara gatahamo buri umwe nandagumukora natera intambwe ye. Haleluya, namwije mwene tujume tugende na Yesu atutwara mu iguru, tugume no mu magara gatahamo buri umwe nandagumukora natera intambwe ye. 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 Abanyarwanda mureke tuzime kandi tunanutse na movement y'indege. Abanyarwanda mureke tuzime kandi tunanutse na movement y'indege. Ominare, otukwate otugambe jinare, otukunde minare, otusime minare. Mureke tunanutse na movement y'indege. Ominare, otukwate jinare, otugambe jinare, otukunde minare, otusime minare. Mureke tunanutse na movement y'indege. Sinyababaza akarengane bakazamugisha ko bakirana bakemera amasheja bakabaresida bakagabagirwaho bakabonabona bakemera inshuro gusanga hamwe n'ijoro kigaragara mu kaga bakazibona webarabamaza akarengane webarehanga babamugisha webarabamaza akarengane. Tukunde NRM, tusime NRM. Abakwe abaruga Kyenkwanzi Ruhanga yabasitya mbwenu twabakiira kandi kanshabe ekwaya mwije mutasyemu abakwe baitu twabashemererwa abaija na Benoni Mukama asiimwe mushabe na bagyenzi bawe okumwija omu namba nungi muri na smart kandi mwaruga hare kwonka movement ei bari nibeshongora ebintu byona ekabyorobi. Best man n'omugore Mukama asiimwe kana abangye bongashi mwaba smart munonga omu mazima mbwenu batababuye you are extremely smart. Nungi mwakyetegyereza ahabw'okuba kunuya ekyo nikyo kirikwenda buzima okuba smart n'okukwata eshaaha. Eshaaha mwaremwaho kakye Ruhanga asiimwe waabareeta mukahika aha n'obusingye twabaakira buzima. Hati ningira ngu ekanisa still in the same vein. Mutebeekanise omwishiki ahabw'eshaaha, kunu yantukwata eshaaha. Twakekwata kabundi kashwa kutwaza aha bureeberezi. Nituza kugyezaho 45. Ijo mukagamba tukahendera ahabw'eshaaha. Diini ari aha wa Emmanuel Cathedral. N'ahabw'ekyo Diini ou ari aha, Bishop ari aha. Nka ndi omu synod egyo ninkimanya, n'ahabw'ekyo nituku-addressinga omu capacity yaawe kandi in the same way nka Bishop obwa hati. N'owasiimwe Kweshezaara Kyagaba, eh sorry. Hanu tikwenda kugamba maziina ga buri muntu ahabw'okuba turi baingi, tokubaasa kugamba omuntu aha ndiijo nikireeta amahari. Ningira ngu tutegyereize omwishiki, kanshabe ushers, Katsigaire and your team kunuya mwaburayo completely titwine. Mbwenu ushers mwije mutebekanise ebidaara ebi nabeshengyereza. Mushega ahoori tiitwe na bagyenzi baawe. Mukama asiimwe twakwakira busima kwonka reka tuzande tutegyereize omwishiki nataha omu kidaara baitu twabakira abantu ba Kyenkwanzi. Benon na team na bagyenzi baawe team neya kunuya egye kwonka twabakiira. Reero ekanisa bareeta omwishiki. Beitu Mukama asiimwe Flavia niinya ngu wakireeba. Abantu boona baija, abanyabukanga bari aha. Kuteerana ahabwa rukundo egyo nitubasiima kandi nitusiima Ruhanga ngu rukundo egyo buzima egumeho. Mwebare. Mukama asiimwe. Ab'eishe-emwe twabashemererwa. Ab'eishe-emwe aba baashaba ngu omu byeshongoro bibe ebyabashemeza. Nimwikirizana nabyo? Otariba nka Adamu. Otariba nka Adamu. Otariba nka Adamu. Ushers, ushers, please. Beitu nitusiima Ruhanga munonga ahabwanyu, bestman waawe mwami Rwamukyekya Mukama asiimwe ndakushemererwa, Mukama asiimwe munywani wangye. Mbwenu nabasiima omu mazima ahabw'okuba mpurire ningamba Kyenkwanzi ensi nibaza kwija. Hati waagya Nyabugaju otube omugore oshuume aha madaara ago n'ekyakare niho tukuba nituriga. Munonga ahabw'ekanisa. Nituha ekanisa ekitiinisa n'omwishiki waitu. So ku baraahikye aha irembo, twemerere ahabw'okuba ekanisa n'ey'omwishiki. Nikyo turikwemererera ahabw'ekanisa, ti ahabw'omwishiki ngu n'omwishiki, kwonka n'ekanisa kandi n'omwishiki waitu nitumusiimiraho ahabw'okwehangaana Ruhanga akamuheereza omuhwezi omushemereire. Twine ku baraahikye aha irembo. Kworeka otaine maani orikushaasha nka Nastan Badruddin mangu arwaire kwonka bamwikiriza kwonka abandi. Nawe ya smart nkoku baba smart ekyo nakuhamiza. Mwebare munonga ahabw'emicwe kababanze bashutame reero tushutame bwanyima bareka kushutama. Abantu yaaba baarihire baashutama kare, kwonka mwebare ahabw'ekanisa ei mwaha ekitiinisa. Twakusiima ahabw'omukoro ogu Rukiraboona. Tumazire omwanya mwingi nituteekateeka kwonka waahikiiriza nka Ruhanga eriizooba. Nitukusiimira Enid na Benoni Rukiraboona ahabw'omukoro gwabo. ogwabaho omuri eri izooba. Nitukusiimira eka ya Keezekiya Rukiraboona okugitaho omukono gwawe gw'embabazi bakahika aha kuhingira omwishiki waabo. Mbwenu nitukweta n'embabazi zaawe nyingi, Rukiraboona reeba turi omu mwanya ogu ogurikwera ogu waatooraine. Ebiraakorerwe aha byona bikorwe ahansi y'omukono gwawe. Oburungi bwawe n'ekitiinisa kyawe kireeberwe omu bantu baawe, Iwe Yesu Kristo Mukama waitu. Amen. Abaakuba batakumanya amaziina, Rev. Fred Mwebaze, Muriisa w'oburiisa bwa Kanyabihara. Nintwara omugisha gw'okusiima Ruhanga munonga n'okwakiira bakama bangye abari aha n'ekanisa yoona eri aha, ahabw'okuba Ruhanga yaatwikiriza twaija. Mbwenu twaza kwakiirana ntakaakiire ekanisa abari aha, twaza kwakiirana tutendereze, nitwakiira abagyenyi baitu abu Ruhanga yaayebembera akaiha Kyenkwanzi akabareeta aha. Ow'eishe-emwe Grace, twaza kwakiira abagyenyi, twaza kutendereza. Mbwenu ekyo naakirekyera aho. Omwahure yebare kumpereza omugisha gw'okubuurira. N'omugisha mukuru. Mbwenu ntakabuuriire, nitusiima Ruhanga ahabwa eka ya Kezekiya n'ow'eishe-emwe Ritsimba ori aha. Abaana abagurusi nooreeba abamwe baremirwe, kwonka nimwebare. Kandi mwagira omugisha rw'akashugi, Ruhanga kukurekaho. N'abo ab'eishe-emwe barumuna baawe na bakuru baawe na baashwento aba, mukahingira omwana wa mugyenzi waanyu otakiriho. Mwagira omugisha kuguma n'omukazi waanyu, mukoorora nawe abaana baanyu, mukahingira omwishiki ogu, mukakora ebi muriho. Mbwenu abataine enugu timukiteerera omu ngaro z'amaani, ekyo t'embabazi za Ruhanga? Mbwenu ekyo naakirekyera aho. Enidi na Benoni, eizooba eri n'eryanyu. Kuri mutareekwatsire gye, eizooba eri tiryakubaireho. Ntakahikire ha baana aba, omureeberezi waitu akarwara mwamushabira hatari. Nimwebaare mwatutambira mwatuta aha Guest House. Canon Buringwire Guest House. Ogu n'omwanya gwaitu gw'obureeberezi imwe abaruga Kyenkwanzi. Nindeeba na murumunangye w'eishe-emwe Kiiza owaruga Ngoma naimwe mwena. Ogu n'omwanya gwaitu gw'obureeberezi. N'omwanya murungi munonga mugume murye Buremeezi mureete kunuuya emikoro. Mbwenu Benoni na Enidi, naaniinyenda ngu muhurire eki nangwa naimwe abaashweirwe kare. Hati ekyo niinyenda ngu tukishoboorokyerwe. Noobaasa kutandika okuriisa otandikye, kwonka okugumizamu oriisize nikibaasa kurema. Noobaasa kutandika okushuubura otandikye, kwonka okugumizamu nikirema. Noobaasa kutandika omukago otandikye, kwonka okugumizamu omukago gugire guta? Gureme. Imwe baana mwe, mwatandika obushwere, niinyenda kubagambira ekigambo ky'okurinda obushwere. Ruhanga abagirire embabazi. Abarikutandika obushwere nibarahuka, kwonka abarikuburinda ni bakye. Mbwenu Ruhanga abagirire embabazi mushoboorokyerwe. Nigwo mushororongo ogu naaniinyenda ngu tushome. Kandi purofeesa omwe akangira, akaba naatushomesa, yangira ati, Okutandika gye ni kirungi, kwonka okuhendera gye nikugira kuta? Nikikirayo. Nikikira oburungi. Mbwenu Ruhanga atukwatse. Ekiremire omu bushwere n'okuburinda. Abantu nibabutwara nk'obutaine maani. Mbwenu niinyenda kubagambira, imwe abaine faamu, imwe abaine abaana, imwe abaine emotoka, imwe abaine amaju, obushwere niyo eshemereire kuba namba waani. Ahabw'okuba ebyo byona nibitandikwa obushwere. Mbwenu hati Enid na Benoni niinyenda kubashaba ngu muze kurinda obushwere. Obuyonje, oburinde gye, obu. Nshomere ebigambo ebyo n'ebigambo bya butoosha, Timoseeho y'okubanza eshuura ya 6 omushorongo gwa 20. Nooshanga omuntu naatokoora faamu ye, agiihamu ebitobotobo, agiihamu kagyenzanda, agiihamu omuteete, agiihamu nimanyisa ebyo. Obushwere bukanda, kagyenzanda agiiha kuriya etaaha omu bushwere. Ekitobotobo akiiha kuriya kitaaha omu bushwere. Timureka mukakuura ebitobotobo omu bushwere mukabita nangwa omu faamu, reero obushwere bukakora gye faamu. Ruhanga abagirire embabazi, ekyo nikyo naaniinyenda kugambaho. Irooko shoma. Timoseeho y'okubanza eshuura 6 ogwa 20. Ogwa 20. Nyabura we Timoseeho. Nyabura we Benoni, nyabura we Enidi, mwagira obugyenyi burungi, mwagira abantu barungi bacookire, baaza aha mwanya murungi gwa Guest House ya North Ankole, mwahingirwa abazaire baanyu, mwagira abantu bakuru b'ebitiinisa. Aa, nyabura mwe murinde eki mwakwatsibwa. Nyabura mwe, naabeeshengyereza. Mbwenu hati okuba ori aho, esimu ekigambira aha rubaju ekakutaanisa n'omukazi waawe, timukureeba ngu nooba otarinzire bushwere? Esimu n'omushaija waawe ekirikukirayo niki? Okiba ori aho, ekikopo kikeeba aha katandaaro, ekyo nakyo kikakutaanisa n'omukazi? Okiba ori aho, okibugana omuntu akakugira ati naabugana nanka naagaaniira na nanka, ekyo kikakutaanisa n'omukazi? Nyabura we, irooko shoma. Nyabura we, Timoseeho. Nyabura mwe abashweraine. Rinda eki wakwatsiibwe. Muze kurinda eki mwakwatsiibwe. Oyetantare ebigambo by'okuregyeta. Aa, okurinda. Mugyende muze kukirinda. Nimumanya abantu ku arikwenda kurinda ente ze ngu zitagira engo, akoma obwoma ngu atataahirirwa ezindi nte. Afukura amaizi gatarikwoma. Akora gye faamu ye. Mbwenu obushwere nibwenda ebyo. Agaruka agira paddock agikoma gye, ente etarikwenda ku zitaahwamu abandi bantu. Mbwenu muze kurinda obushwere. Oze kuburinda otabutamu obushambani. Oburinde obutabutamu obufuuhi. Oburinde otabutamu oburofa. Oburinde otabutamu orugambo. Murekye tuze kurinda obushwere. Togambira mugyenzi waawe oti murekye turinde gye obushwere. Mugambire naakweshengyereza. Mugambire asha obushwere buremire omu maka. Murekye turinde gye obushwere. Ruhanga atugirire embabazi muze kurinda obushwere. Shoma, shoma. Nyabura we Timoseeho. Nyabura we Timoseeho. Rinda eki wakwatsiibwe. Nyabura we Benoni. Nyabura we Enidi, za kurinda eki wakwatsibwa hati. Irooko shoma. Oyetantare ebigambo by'okuregyeta. Oyetantare, hariho ebintu ebiizire omu byetantare. Hariho abarikweyeta banywani baanyu, nibaija in the form of your friends, nibabataahamu kwonka baizire kutaagura. Nambwenu omugambi omwe akagira ngu abamwe n'abarikubaziira obushwere kandi abamwe n'abarikubutaagura. Abo Enidi na Benoni mukimanye ngu nimwija kubabugana omu bushwere bwanyu. Mubeerinde. Mumanye yaija mu muringo ki, ari nkahi, yaareetwa hi. Ondiijo noohurira bakangambira eki, bakangira bati, reero obushwere butaana. Ngaaha, murinde obushwere, mwerinde ebigambo by'okuregyeta. Irooko shoma. Oyetantare ebigambo by'okuregyeta, eby'okutatiina Ruhanga. Eby'okutatiina Ruhanga. Ebigambo nk'ebyo, ebigambo nk'ebyo ebirimu okubeiha, oriyo nooza nanka kandi nooza ahandi. Ebigambo nk'ebyo mubyetantare. Ebigambo nk'ebyo by'obutagambirana mazima. Ebigambo nk'ebyo by'okugira ebishengye bibiri. Ebigambo nk'ebyo by'okugungana. Ebigambo nk'ebyo mubyetantare. Ebigambo nk'ebyo birimu okutatiina Ruhanga. Ebigambo nk'ebyo by'obutashabira hamwe. Ebigambo nk'ebyo by'obutaza kumwe omu kanisa. Ebyo mubyetantare. Irooko shoma, waaguherize. N'empaka z'ebigambo ebyeta obwengye. N'empaka z'ebigambo by'abantu abarikweyeta abanyabwengye. Haza butari bwo. Kya kiri eki, ngaaha n'eki, kya kiri kiriya, ngaaha n'eki, kya kiri kiriya. Ku ndikukireeba tindikukyetsiza, naareeba kyanda kumukora kubi, tindikuhunama, obusingye tibwataaha. Tumureka tukeetantara ebigambo by'abarikweyeta nk'abanyabwengye kandi butari bwo. Imwe abaine empaka, Ruhanga atatugirira embabazi tukerinda empaka. Irooko shoma. Ahakuba ahakuba abamwe abeegira abeegira ngu babwine. Abarikwegira ngu baine obwengye. Bakaba baruga omu Oo, kwikiriza. noshanga abatakiine bushwere bukataana kare. Naayeyeta omunyabwengye kwonka atakiri mu bushwere. Ee, Ruhanga atugirire embabazi haza orekye ndekyere aho. Niinyenda kurekyera aho ninsiima Yesu, abaakashwa n'abashemererwa. Oku mwatushagaire mukatushendekyereza mukatuhitsya omu Cathedral ya North Ankole na hati Kosiya tukiri aha. Kandi nitusiima Ruhanga turiho gye ahabw'embabazi za Ruhanga. Nabashemererwa baana mwe nimbendeza obushwere burungi Mukama agume naimwe. Mwihe ebyanzi 12 n'emizari mwebembere. Omugambo omuhango ebyanzi 12 n'eicuba n'ekishaaru. Kandi akakye kariho enkongooro ibiri n'emboha n'enkuyo, ebintu tinabiitegyereza gye kwonka mbwenu nibyo ebyo. Omugambo omuhango n'akakye, ebi naagamba ebikuru nibyo ebyo, ebyanzi 12. Akagambo akakye kariho enkongooro ibiri n'enkuyo n'emboha n'ebi mwareeba byona. Hati okusiima n'okwanyu. Ahabw'eshaaha. Yesu mwana gwa ndiga Yesu naiwe omusaayi gwe Gunaziza Mwebaza Mwebaza Eya Nunura nze Neyamponya Owakisa kingi Yesu wanjagala nyo Ansanyusiza bulijjo Yebale Yesu. N'okusiima kwanyu. Mukama asiimwe munonga.